Ay icewwel lebḥer-iw ilu. Ay icewwel lebḥer-iw ilu. Kul ass ad ttṛaǧuɣ nnuba-w ad d-ḥlelli. Leɛyub deg-sen ttɛummuɣ, leɛyub deg-sen. Azul fell-awen, azul fell-akent. Si tikkelt tamezwarut, anda TQ5 i yellan dagi di Lkanada tebɣa ad terr tajmilt i Lwennas Meɛtub, Lwennas Meɛtub i d aɣ-iǧǧan 22 d aseggas ayagi, d acennay-nneɣ ameqqran, d win i d-yefkan aṭas i teqbaylit, d win i d-yefkan aṭas i umaḍal. Alors, d yiwen ucennay i yettwaɣeḍren di Tala Bunnan, deg wakal n At Dwala. Alors, ass-agi, inaẓuren n At Dwala s umata bɣan ad as-rren tajmilt. Alors, tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. D wigad d tamurt i d-yefkan aṭas inaẓuren, d tamurt i d-yefkan aṭas n yergazen d tlawin i ixedmen ama d aẓawan, ama d tamedyazt, ama d wayen nniḍen s umata. Alors, win ara yilin yid-neɣ di tedwilt-agi, d Rabeḥ Ḥamidi, d yiwen ucennay ula d netta, d yiwen umi iserreḥ wawal, c'est lui l'animateur de l'émission. Ayen yelhan, c'est que wigad akk i d-yemlalen ass-agi, d wigad i ixeddmen, d wigad akk i yellan deg yiwet tmurt, d At Dwala irkelli, i yebɣan ad rren tajmilt. TQ5 teldi-asen tawwurt i wakken ad d-fken ayen ẓran ɣef Lwennas, mkul yiwen d acu yeẓra ɣef Lwennas, mkul wa yeqqim yid-s, wa yelḥa yid-s, wa axaṭer d yiwen wakal, d yiwet tmurt, At Dwala avec ses 35 villages, yal yiwen yessen quand même akkagi ciṭ ɣef Lwennas, ama yessen-it deg asmi yeqqar, ama yessen-it asmi yella d acennay, ama asmi yella, yal yiwen yessen quand même seg At Dwala akkagi ɣef Lwennas. Et je pense que le secret, ara d-iniɣ s trumit, la région-agi, c'est que mkul yiwen d ṣṣenf n ccna i d-yewwi. Mačči d wigad-nni i d-yewwin kan yiwen n ṣṣenf n ccna, mkul yiwen d tamussni-s, mkul yiwen avec son propre style, ce qui est très, très important ass-agi, mi ara twaliḍ, ad tafeḍ deg yiwet twacult, ama d Lizdak, ama ad d-iniɣ d Les Meɛtub, ama d tiwaculin d Les Ḥamidi, mkul yiwen d le style-ines. Mkul yiwen, xas akken seg yiwen uxxam i d-ffɣen, mais mkul yiwen amek yettɣenni. Ça, c'est un génie i d-yekkan si tmurt-agi umi qqaren At Dwala. Alors, tajmilt-nwen d tameqqrant. Tanemmirt i teɣri i d aɣ-d-terram. Tanemmirt i tisin akk i d-tusam akkagi sur l'application-agi Zoom, i wakken ad tettekkim di tedwilt-agi, d tajmilt i Lwennas Meɛtub. Alors, Lwennas, akken akk i tessnem medden, ayen akk ad d-iniɣ, nnan-t-id medden, ayen akk ad d-iniɣ, nnan-t-id di lǧernanat, ayen akk ad d-iniɣ ɣef Lwennas drus. Alors, mais tinigiwin-nwen, neɣ les témoignages-nwen, ils sont vraiment importants, axaṭer d tikkelt tamezwarut anda wigad-is ad as-yerren tajmilt. Alors, tajmilt-nwen akk kenwi d tameqqrant, amkan-nwen meqqer s inaẓuren, s tnaẓurin, asawaḍ atan ɣur-wen, ad s-ǧǧeɣ asawaḍ i Rabeḥ, tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt a Farid. Ihi, ay yessetma, akka yakk i tellam da, azul ansuf s yis-wen. Ay At Tewrirt s umata, a tarwa n Tmazɣa, s lḥezn ad nemlil yid-wen. Inebgawen akk s umata, yal wansi d-yusa, ay aḥuddu fell-awen. Inaẓuren At Dwala, wa syagi, wa si lɣerba, tajmilt ad tecbeḥ yis-wen. 22 iseggasen aya, F Lwennas asmi ɣ-yeǧǧa, s tmes i yezzan ulawen. Tecfam asmi d aɣ-yenna, ass-agi aql-aɣ nella, ma yella d azekka wissen, aseqqamu-s di ṛṛeḥma, akka yakk i nella da, yiwwas ad nelḥeq ɣur-sen. Azul seg At Dwala. Azul seg At Dwala i Yimaziɣen anda ma llan. Iɣriben-nneɣ n Kanada, ar Fransa d Marikan, ad asen-nerr tajmilt ass-a i Lwennas i d aɣ-yeǧǧan d azamul n timmuzɣa, n tlelli akked izerfan. D azamul n timmuzɣa, n tlelli akked izerfan. Azul sya si Tewrirt. Azul sya si Tewrirt i Yimaziɣen anda ma llan. Ad asen-nernu tanemmirt i widen yakk i d-yusan. Lwennas ɣur-neɣ d tisirt n tlelli akked izerfan. Azul Tawrirt n Musa, a taddart icebḥen aṭas. Deg-m i d-yetturebba uzamul n timmuzɣa ucbiḥ Meɛṭub Lwennas. Azul seg uẓekka n Lwennas. Imi nerza s aẓekka n Lwennas, nɛedda-d syenna, nenna-yas azul seg uẓekka n Lwennas, bedreɣ-d isem-is s ucirrew. S wannuz i d-nbedder tama-s, d tidiwin kan ad necrew, d Tamazɣa umi yessers lsas, d idammen-is ay tt-yessew. D Tamazɣa umi yessers lsas, d idammen-is ay tt-yessew. S wakka ihi ad awen-nini tikkelt nniḍen, akka yakk i tellam ama d inaẓuren-agi i d-yusan syagi seg At Dwala, ama d inaẓuren n At Dwala i yellan dinna di tmurt n lɣerba, gemmaḍin gemmaḍ-ad, akkin ar Kanada d Marikan, ar dagi akka ar Fransa, ad awen-nini tanemmirt tameqqrant imi i s-tedduklem, imi as-nedduklet tajmilt-agi n Lwennas, nessaram d tajmilt ay icebḥen aṭas. Lwennas, ur nesseɣzaf ara aṭas awal fell-as, axaṭer iwakken ad temmeslayeḍ ɣef Lwennas, laqen ussan d wuḍan d iseggasen. Ad nessewzel awal ciṭ kan akkagi, yal yiwen seg inaẓuren-agi ad d-yefk akkagi ciṭ tnagit fell-as. Ad d-nernu daɣen akka kra n tejmilin si tuɣac-is, neɣ wigad i s-irran tajmilt s tuɣac-nsen. Ad nesteqneɛ ciṭ i yesɛan sser. Xaṭer iwakken ad nemmeslay ɣef Lwennas, Lwennas d yiwen, c'est un personnage ideg llan aṭas les personnages. Ad tmuqleḍ le volet artistique, Lwennas c'est un personnage deg wayen d-icudden le volet artistique, nezmer ad nemmeslay fell-as aṭas. Nezmer ad nmuqel Lwennas s tmuɣli nniḍen. Lwennas, c'est le bon. Lwennas, c'est quelqu'un de très bon. Yelha wul-is mliḥ, yettɛawan imeɣban, yettɛawan iẓawaliyen. Aṭas i yettserriḥ ufus-is, lǧib-is mačči ines. Nezmer ad d-nmuqel Lwennas d ameɣnas. Lwennas ameɣnas yettruḥ ar zdat, ur yesɛi ara awexxer ar deffir. Yenna-t-id deg yiwet l'émission, yenna-yas: "Je ne sais pas si je suis courageux." Yiwet l'émission i yexdem avec France 2, mais nekkni neẓra tirrugza yesɛa Lwennas, ulac win tt-yesɛan akk gar-aneɣ. Ihi nezmer ad nwali Lwennas s waṭas n wudmawen. Ad as-nruḥ kan akkagi, d tayessawt tanhart, ad nefk akk awal i yinebgawen-agi. Ad nezwir seg yiwen unaẓur i iḥemmel Lwennas aṭas, i iqedcen akked Lwennas. Mi yella meẓẓiy, wagi d Merzuq Leɛṭari, n dagi Tewrirt Musa. Waqil-aɣ deg uxxam-is ayagi neqqim, ad as-nini tanemmirt tameqqrant i Merzuq, i ɣ-d-imuggren s 10 ifassen, i ɣ-d-iheggan axxam-is, i ɣ-ibedden, iseqɛed akk ddeɛwa bien. Ihi Merzuq Leɛṭari, am akken neẓra, asmi yebda akked Lwennas, ixdem yis bra, ixdem akked-s banjo. Imir-nni Merzuq yella d aqrur, d amecṭuḥ, yesɛa 18 ar 19 iseggasen di tudert-is. Mi asmi t-id-idikubri Lwennas, asmi d as-yesla Lwennas, iwala-t belli d anaẓur s wazal-is i izemren ad yaẓ aṭas ar zdat, d anaẓur i yettqadaren ccna, i yettqadaren lfen. Ihi, ad nezwir s Merzuq Leɛṭari, ad as-nefk awal. Tamezwarut, ad aɣ-d-yini kra n tnagiyin, imi d mmi-s n taddart-is, imi d amizisyan-ines, yessen-it aṭas. Awal ar ɣur-k atan a Merzuq. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Rabaḥ. Tiniɣ tanemmirt-nwen arkelli imi d-nemlal akk ar l'occasion i ɣ-d-ijemɛen akk akkagi, ar tajmilt-agi i Lwennas, ad t-irḥem Ṛebbi. Ad k-d-iniɣ, ur heddreɣ ara aṭas, ur ssineɣ ara ad hedreɣ aṭas, ma neɛreḍ. Tura, nefreḥ yeɛni s tejmilt-agi, meɛna awfan akk d netta i yellan akken bɣun ara yesjemilin. Ara awal akked-wen aṭas. Lḥaǧa i yi-merkan akk lliɣ. Ur ẓriɣ ara ma tikkelt ad ḍseɣ tikkelt. Mi yenna Merzuq, ad s-iniɣ i baba-k, ma iɛemmed-ak ad tedduḍ yid-i. Voilà, wagi merkan akk lliɣ, yeɛni, lḥaǧa. Bac ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, kan ddiɣ un petit passage akka s banjo, xas ma ur ttqeṣṣireɣ ara aṭas. يعطيكم الصحة. Tanemmirt a Merzuq. Tanemmirt tameqqrant ad as-nini i Merzuq. Merzuq ay yeqqar, donc, akka kan i lwesma kan. Merzuq, bien sûr, neẓra-t, d yiwen unaẓur i yesɛan tlata n tesfifin i yesɛa. D yiwen icennun akken iwata. Mi s-d-nenna ad s-nerr tajmilt i Lwennas, yefreḥ ayendin. Mi d-nruḥ ar ɣur-s, ččurent-d wallen-is d imeṭṭawen, ad as-nini tanemmirt tameqqrant a Merzuq. Am Merzuq, am mmi-s Lyas, mmi-s Lyas Leɛṭari. Donc, dagi en famille. D Lyas i yellan ar tmacinin, d netta i s-igerrzen irkelli, netta i yellan ar la régie. Netta i s-igerrzen irkelli timacinin. Ad as-nini tanemmirt tameqqrant i Lyas, ula d netta, c'est un musicien. Lyas ula d netta yettqeṣṣir aṭas les instruments. Ihi ad as-nini tanemmirt tameqqrant i Lyas. Ma yella wacu tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ a Lyas? Non, pas grand-chose. Tesseḍ Lwennas keččini? Ssneɣ à travers baba, à travers ayen i d-ihedder baba fell-as. La relève. D'après ayen i d-yeqqar, argaz, Tessneḍ daɣen à travers les chansons-ines, bien sûr. Bien sûr. Tanemmirt a Lyas, ihi. Gerrzen-aɣ-d timacinin-agi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yiwen unaẓur nniḍen, yiwen i iḥemmlen aṭas Lwennas, yiwen i iḥemmlen ad icnu tuɣac Lwennas, yernu d yiwen i s-tt-ittaken rruḥ, icennu tuɣac n Lwennas seg wul. Ma tecnu, ad as-tesleḍ, yettawi-t-id vraiment am akken-nni, presque am akken-nni d Lwennas. Lwennas neẓra belli il est unique. Ulac wi llan am netta. Acu kan, llan wigan i icennun tuɣac-is, vraiment, yettaken-as ṛṛuḥ. Wagi am gma-tneɣ Karim Becca, gma-tneɣ Karim Becca, yiwen umi nettḥemmil ad as-nessemḥess, ula d netta d anaẓur n dagi n At Dwala, i yesɛan setta tesfifin. Ula d netta tura d anaẓur aqdim. Ad as-nefk awal tamezwarut i Karim, ad as-nini, Karim, bien sûr, tecfiḍ-as-d i Lwennas. Bien sûr, temlaleḍ akked Lwennas. Ma tesɛiḍ akkagi ismektiyen neɣ des souvenirs akkagi. Aṭas ismektiyen, acu, ḥawec kan ad nḥawec ass-agi. Ad t-iniɣ azul fell-awen akk, wigad-agi d-yorganizin dagi, yellan di lɣerba, am wigad-agi nneɣ d'abord acḥal-agi la preuve, ad wen-ibarek Rebbi, kunwi i ɣ-d-ijemɛen, Muḥend Smaɛil, Mister Waẓan, ur ẓriɣ ara mi d ass-agi. Lḥaǧa yessefraḥen. Qqareɣ, je me souviens, dagi, ass n lemyusa avant, fell-i, lliɣ meẓẓiyeɣ. Qqareɣ le 8 mars, avant l'enlèvement-ines. 94, avant l'enlèvement-ines. Qqareɣ, j'avais un gala, le 8 mars, la journée de la femme à Bouxalfa Université. Mbeɛd, nmir-it-id dagi en ville. Ata kan dagi, ay agezwaḥ, nniɣ-as a weddi, sɛiɣ agala le 8 mars di Bouxalfa, yagi, nruḥ. Bɣiɣ, c'est bon, c'est organisé, meɛna, tuɣal Bouxalfa txuxed akk dinna, mbeɛd ṭṭfeɣ-d akka, ukreɣ-d akka ciṭ iman-iw dinna, nniɣ-as i imeddukal-is, nniɣ-as akked Ṛebbi. Ini-as ur d-yettruḥ ara xaṭer y a danger. Même nitni ugaden. Netta il a insisté. Mbeɛd nniɣ-as a weddi, yella wanda skaddbeɣ ciṭ, nniɣ-as agala-agi ad t-xedmeɣ kan akka s tuɣac netta ḥawl weḥd-i. Ini-ak normalement nruḥ. Heureusement, ur d-iruḥ ara. Ur d-anonsiɣ ara, l'annonce-nni de le micro en plein gala. Voilà. Tella d tiyaḍ, am tikkelt-nni, Tanemmirt, tanemmirt, a Karim, un bon souvenir quand même. Wala am Lwennas amek yeɛni, anda tella la simplicité, ouais. Oui, oui. La simplicité plus, yettḥemmil, c'est un aventurier. C'est un aventurier fini. Tura, donc, Karim, ma ulac aɣilif, voilà, là, petit hommage, ça marche juste après sa mort. Tajmilt i Lwennas. Ma ur neḥriz deg wul tissas, tamsalt n Lwennas ad ɣ-teɣwi tizi n taḍsa, tizi n taḍsa. Kkret ur ttehhut iḍas, yezzi-yaɣ-d lḥas. Ass-a yif-it uẓekka, yif-it uẓekka. Ay at wedrar at Wawqas, ɣas yercel tumas. Ad nekni ay d tamurt-a, ay d tamurt-a. Wid i tt-iḥtalen i lmut-ik, ah, ma nwan ad ɣbun later-ik, ɣur-neɣ d udem-ik isɣaben. Wid i tt-iḥtalen i lmut-ik, ah, ma nwan ad ɣbun later-ik, ɣur-neɣ d udem-ik isɣaben. S kra n win ɛussen ur yesli, ah, mi d-bedreɣ laṣel-ik, theggan taqburt akken nɣan. Ma nwan ad t-mḥun isem-ik, ur nɣin tikti-k, ma treṣṣa di yal yiwen. Ma nwan ad t-mḥun isem-ik, ur nɣin tikti-k, ma treṣṣa deg wulawen. Tiɣri-k tenfel i tisi, ah, ur tenfel s lɣus deg iɛdawen. Seg-neɣ mi d-iḍal yitri, ah, tḥesben yeɣli, ǧǧan kan wid-nni yuɣen. Ṣṣbeḥ deg At Ɛisi, si lebhi iḍelli, ass-a atan deg wurmi-nwen. Ṣṣbeḥ deg At Ɛisi, si lebhi iḍelli, ass-a atan deg wurmi-nwen. Nḍeḥ s lḥif, wayen iḥecben leqder, ɣef trar-nni, merruk zik tɛemdeḍ. Ḍefren-k, ṭṭfen-ak rrif, rṣaṣ fell-ak yettifif. Idammen am wasif, iɣeḍmen tatwit, ḥemmlen laṣel. Aruḥ a win ḥemmlen, aruḥ a win ḥemmlen, a win ḥemmlen. Ɣas akken tefniḍ, deg lḥṣin, deg wayen akk d-ǧǧiɣ, tqelleḍ f lbaṭel ur tekniḍ, d amaziɣ s yis-k telliḍ. Alarmi teɣliḍ, weɛdaw ur k-icuḥ deg nneṣr. Deg waɛrab ur k-icuḥ deg nneṣr. Deg weɛdaw ur k-icuḥ deg nneṣr. Karim. Tanemmirt, Karim. D tameqqrant, d taɣect s wazal-is, d taɣect igerrzen aṭas. Nenna-d Karim, Ma icennu tuɣac n Lwennas yettak-as ṛṛuḥ, ad ak-nini tanemmirt tameqqrant i tikkelt nniḍen a Karim. Akka, yiwen wazul d asemmaḍ si tqeccwin n Ǧirǧira, xas yettali-yaɣ-d ccyaḍ, azul seg At Dwala, ad yaweḍ akkin agemmaḍ s Imaziɣen ar Lkanada, ur ntettu ara wiyaḍ, di Marikan, di Fransa, yal yiwen ad as-nessawaḍ azul ar s anda yella. D afus udabu n leɣder ay yesgujlen Tamazɣa. Ɣas Lwennas yettuɣaḍ ayen i ɣ-d-iǧǧa d trika. Xas wid d-ibeggsen s asfaḍ d awezɣi ur s-zmiren ara. Xas wid d-ibeggsen s asfaḍ d awezɣi ur zmiren ara. D azul a ɣ-d-yessawaḍ Lwennas yella yella. D azul ara ɣ-d-yessawaḍ Lwennas yella yella. S wakka ihi ad nɛeddi ar yiwen, wagi nezmer ad d-nini d tili n Lwennas, c'est l'ombre de Lounès. Akkenni i d-kkren, akkenni i uraren deg yiwet lḥara, deg yiwen n wezniq. Asmi d-ikcem Lwennas ar ccna, d Rabeḥ Lutis, mmi-s xalti-s, i d-yufa s idisan-is. D netta i s-ittgerrizen tiqwict. Cfiɣ zik Rabeḥ ma yeṭṭef tiqwict, illa wayen ara teẓreḍ. Ula d Lwennas yettaf iman-is. D tayuga am iḍudan, am sin iḍudan ufus. Rabeḥ ad t-id-nenǧeɛ. Neẓra s usḥissef, ur iḥemmel ara ad immeslay aṭas ɣef Lwennas, ur iḥemmel ara ad t-id-yemmekti. Mi ass-agi ad as-nini, a Rabeḥ a gma, kečč i yessnen Lwennas aṭas. Ur tḥemmleḍ ara ad temmeslayeḍ fell-as. Llan wigad ur t-nessin ara heddren fell-as aṭas. Kunwi s wigad i t-issnen, s warrac n taddart-is, s imeddukal-is, d keččini, d Negruc Merẓuq, d Meṣṭafa Twali, d Ḥmed Madan, d Ferḥat Madan, d wiyaḍ, d wiyaḍ, d wiyaḍ. At taddart-is ur heddren ara fell-as. Ad ak-nefk asawaḍ, a Rabeḥ, ad ak-nefk awal. Ad aɣ-d-tiniḍ kra imeslayen neɣ kra n yismektiyen, neɣ acu ara d-tiniḍ di tejmilt n wass-a. Wagi Rabeḥ Lutis. Azul fell-awen. Ad cekkreɣ wigad i d-yurganizin timlilit-agi. Ad s-iniɣ aɛṭihen ṣṣeḥḥa i wigad-agi yellan akk akked Rabeḥ dinna, d Racid, d Karim, d Merzuq, d mmi-s, wigad i d-yusan akk ar dinna, aɛṭihen ṣṣeḥḥa. Ad s-ibarek Rebbi Merzuq i d-ildin axxam-is. Comme d'habitude, Merzuq il est toujours akka i yettwaxdem, ad s-ibarek Rebbi. Ad s-iniɣ i Farid d terbaɛt-is arkulli, wigad-agi i d-yusan arkulli, aɛṭihen ṣṣeḥḥa, Farid i d-yurganizin akk lecɣal-agi. Ayen ad d-nenna ɣef Lwennas drus. Effectivement, nekk akked Lwennas, kkreɣ-d akked Lwennas, am atmaten-iw ur d-kkireɣ ara akken i d-kkreɣ akked Lwennas. Lwennas, atmaten-iw kkren-d di temdint, nekk akked Lwennas am atmaten. D mmi-s xalti, d yemma i t-id-irebban. Plus d yemma i t-id-isekkren, d yemma i s-yefka. Tura ttmagareɣ-d imeddukal i ɣ-d-ittawi zik s axxam, i d-ittawi, kul ma ad mmagreɣ lɣaci, ça fait plaisir, ad k-yini yemma-k ad fell-as yeɛfu Rebbi, ma yemma-k, ma mazal-itt, tellement, à chaque fois ad tekfu tmeɣra, ad s-d-yawi tarbaɛt s axxam i yemma. Alors tura, yemma ad fell-as yeɛfu Rebbi, Lwennas ad fell-as yeɛfu Rebbi. Tura les jeunes-agi d-yekkren, c'est normal. Tura ur ssinen ara mliḥ, mačči l'ancienne génération, cfan akk fell-aneɣ. Asmi d-nekker akked Lwennas, Lwennas, il n'a jamais pensé arriver à s anda akka d-yewweḍ ass-agi. Lwennas yekker-d, c'est un simple citoyen n taddart, ur yessemɣar iman-is, ur d win yettarran iman-is c'est une vedette. Xas yewweḍ s anda akken yettmenni, yettarra iman-is toujours, yettarra iman-is simple, mačči d win ay yessemɣaren iman-is, mačči d win ur ibeddi ara par rapport à le succès-nni ɣur yewweḍ. Nekker-d akkenni, nekker-d akkenni, ya des fois ad ḥekkumeɣ, ad smektaɣ akk tigad, tinna tin nxeddem akk zik-nni, qqareɣ-as ccɣel tidderwect. Ad d-yaweḍ si l'armée, ad d-iffeɣ si lɛesker, ad d-iruḥ si lɛesker, netta s umundul, nekkini s derbuka, ad nebdu taddart si tiɣilt n Buḍa, ama d akessar, ama d timezgida, ama d akessar taddart arkelli. Ad nexdem akk taddart, netta s derbuka, nekk s derbuka, netta ad yettɣenni, ad nruḥ. Asma yuɣal ɣer lɛesker, c'est la même chose. Kif kif. Nxeddem akkenni, lɣaci ferḥen irkelli. C'était nniya. Nekkni d nniya, on était jeunes. Acu nekkini asmi commencé ttedduɣ akked-s, j'avais 15 ans. Si 75 armi 88 i lliɣ akked-s. Mais lliɣ akked-s, nekkini, acu am akken i d uxxam kan. Wallah, je me suis jamais considéré comme un musicien, neɣ comme, d'ailleurs, di lbal-iw, nettruḥu, nettqeṣṣir, nettekkes ixix, nettuɣal-d, même netta, yeɛmer, yiwen-as, win ad ak-d-inin, ixeddem ɣef idrimen, neɣ ixeddem, d'ailleurs, lukan iḥemmel idrimen, ur yettmettat ara. Di taddart neɣ di lɛerc, win i k-yennan, yettruḥu, irennu-ten si lǧib-is. Netta d aɛerḍi. Yekker-d d aɛerḍi, yemmut d aɛerḍi. Ça veut dire, netta, ddunit-is arkelli, tɛedda. Effectivement, il a souffert dans la vie, comme akken souffren akk lɣaci, il a souffert, il a beaucoup donné. I tmaziɣt, il a beaucoup donné. I tudert-nneɣ, d netta, ma nenṭeq-d ass-agi, ma nhedder ass-agi, effectivement, mačči weḥd-s, umeɛna netta yessaki-aneɣ-d irkelli. Netta i ɣ-d-yewwin abrid-agi, netta i ɣ-d-yessawḍen s anda akka ad nleḥḥu tura. Ma ttwaliɣ akk akka acu i d-iḍerrun akk tura, netta i ɣ-d-yettṛasin abrid. Alors, Lwennas, akkagi, seg wasmi d-yekker, effectivement, c'était le, netta d amaẓuẓ n wexxam, netta d le fils, l'enfant unique de la famille au début-nni, netta, d'ailleurs, Lwennas-agi, d isem n jeddi-s, jeddi-s ur ad yemmut, rran-t deg isem n jeddi-s. Alors, yekker-d, on peut dire, yekker-d s ttnefcic. C'était weḥd-s kan i yella deg uxxam, surtout jida-s, ad fell-as yeɛfu Rebbi, Sekkura Muḥ, i s-qqaren, tessker-it-id. Tettnaɣ akked xalti-agi fell-as. Tellement, rran-t kan ttnefcic i t-id-rebban, ixeddem tiwerdiyin asmi mecṭuḥ, yesserɣ acciwen, yettawi-d akk, ixeddem akk tiɣebbarin, umeɛna, daymen jida-s-nni Sekkura, ad fell-as yeɛfu Rebbi, fell-asen yeɛfu Rebbi irkelli, jida-s-nni teskubri-t. Nettat akked xalti zgant d amennuɣ. Akk ɣef Lwennas-agi. Alors, netta, Lwennas, yekker-d, effectivement, akken i d-nniɣ, yekker-d s ttnefcic, yekker-d netta kan i yesɛan d aqrur di la famille, netta, Lwennas-agi. Alors, skud yeqqar, skud ayen isem-is, ixeddem, yettaweḍ, yettmenni, yettxeddir, ayen ad d-isit ad t-yexdem, ad t-yexdem. Yelha neɣ diri-t, ad t-yexdem. Même asmi mecṭuḥ. Nekkini cfiɣ-as-d, wellah ar d idrimen, yernu idrimen sɛan azal imir-nni, tura ur sɛan ara. As-fk xalti idrimen, neɣ as-fk idrimen, d acerreg i n-yettcerrig maɛi, c'est une somme, wiyac, imir-nni, acu liḥaya. As-fken idrimen, yettcerrig-iten. Ça veut dire, yekker-d s ttnefcic, mais, umeɛna, iḥerr-d. D aqcic n ccuq, c'est le mot, d aqcic n ccuq. Alors, par rapport à la famille, xaṭer di la famille, siwa netta i yellan. C'est pour ça i t-rebban akkenni, dɣa, daɣen-nni, winna siwa nni tesɛa xalti, daɣen yemma teddu-yas di lebɣi, trebba-t-id ula d nettat, ɣur-s akk i d-yetti, xalti, xalti, xalti. Alors, umbeɛd, au fur et à mesure, ixeddem, mi commencé yeɣna, même nekkni, asmi commencé yeɣna, neslufa-d le groupe Ijerbuben. Akka i yeqqar, i d-isemma, netta i t-id-isemma. Le groupe Ijerbuben, tellement on était jeunes, irkelli, lliɣ nekkini, yella Merzuq, tudert Merzuq Rabaḥ, yella Merzuq, yella Ubagiḍ. Naṣer Abagiḍ i s-neqqar, Naṣer Raḥmuni, yella Nebhi Muḥ Yidir, après yella Ḥmed, yella, ça veut dire, ndukku yakk akkenni, d tarbaɛt ar kun yeḥḥu, c'est un groupe Ijerbuben i s-neqqar. Asmi yella di l'armée, Quoi, ma d-ixdem l'armée, l'habillement i yeṭṭef, yettawi-aneɣ-d les tenues-nni, tibyuzin-nni, am ccebḥa-nni, tibyuzin akkenni, verte akkenni, nettyusu-tent akkenni, nettruḥ ɣer tmeɣriwin, mais c'était un plaisir. Ad k-qqareɣ ad nruḥ, ad nɣenni, ad nɛawez, wallah ma nettaf win aɣ-d-yawin la part. Cfiɣ yiwet tikkelt nxeddem tameɣra, en 77. Nxeddem tameɣra deg Waḍiyen, tekfa tmeɣra, win akken bab n tmeɣra-nni, win akken i ɣ-yewwin, iruḥ yeṭṭes, win aɣ-d-yawin uyac, neqqim armi d ṣṣbeḥ, d yiwen ukamyun i d-iruḥen ad d-yawi ṛṛmel seg wasif, iruḥ-d ad icarji ṛṛmel, yewwi-aneɣ-d armi d asif, dinna, lponi, lqahwa n wasif, tura atan iruḥ aci tura, isers-aneɣ dinna, nekk akked-s i nella, wiyaḍ-nni nruḥ, kul yiwen amek iruḥ. Nekk akked-s, netta yewwi-d amundul-nni, nekk wwiɣ-d derbuka, daxel ukabba, yenna-k awi-d aqjun-agi, aqjun-agi i yeqqar. Ma akabba-nni n derbuka, tin aqjun-agi, awi-t-in keččini. Alors, derbuka, newweḍ-d ar lqahwa n wasif, ad nettraǧu dinna, il était à peu près 11 heures, 11 heures n wass. Iṭij yeḥma lḥal. Yuɣal, netta, ilaq ad yuɣal ɣer l'armée. Ad yuɣal ar Wehran. I Wehran i d-yesɛedda l'armée. Neqqim dinna nettraǧu, wa ad d-iɛeddi neɣ yawi, uyac. Yuɣal neṭṭef-d abrid-agi, lǧiha-agi n At Buyeḥya. Lǧiha-agi n At Buyeḥya, mačči n At Xayfur. Lǧiha-nni n At Buyeḥya. Ad d-nleḥḥu, ad d-nleḥḥu, ad d-nleḥḥu. Yuɣal iɛedda-d yiwen, yesneqs-aneɣ ciṭ n ubrid. Cfiɣ 404. Familia-nni, tiɣezfanin-nni n zik. Yewwi-aneɣ, yuɣal yessers-aneɣ waqila dinna, deg At Xayfur. Daɣen nkupi-d ad d-nleḥḥu, yesɛa zzher ass-nni, newweḍ-d ar sani, Bni Dwala, ar Larebɛa, akken kan i d-neffeɣ, ad d-teffɣeḍ ar Larebɛa, ma d-tayeḍ, ad d-teffɣeḍ ar Larebɛa, seg At Buyeḥya ad d-teffɣeḍ d asawen-nni, iɛedda-d yiwen n uqcic n taddart-nneɣ, Caɛban, Laycur Caɛban, Allah yedker Rebbi lxir, netta akked Remḍan Ddeḥman, s l'R4. Walan-aneɣ-d, nekkni nefsi. Dɣa yewweḍ-d, yenna-k xalti imir-nni, Baba Ɛumer akked xalti imir-nni dinna sɛan, di Rebɛa i sɛan axxam dinna, logement de fonction-nni. Dɣa nruḥ ar dinna, dɣa yenna-k, acu-t akka? Nni-as, a widi, wellah, ar nexdem tameɣra, ami d tura-agi, ata, ur nufi ara wa ɣ-d-yawin, aql-aɣ seg wasif i d-nuyi. Ini-as Lwennas, nekkini yernu ilaq ad ruḥeɣ ar Wehran, ar l'armée. Dɣa acu yexdem, yenna-k ihi, yenna-as ihi, nekk aql-aɣ ar Lezzayer, ad nruḥ, kker ad tedduḍ. Dɣa nekcem s axxam ar dinna, ar xalti, di Rebɛa, yessers amundul-nni, nessers leḥwayeǧ-nni, netta iruḥ ar l'armée, netta iruḥ, yuɣal wwin-t wigaden ar l'armée, akken i iruḥ. Nekkini après ruḥeɣ-d ar taddart, cfiɣ, aḥeqq Rebbi, a Rabaḥ, 3 jours i ṭṭseɣ. Ṭṭseɣ, ça, dimanche, lundi, mardi. Mercredi, yuɣal-d netta si winna. Si l'armée. Qqaren si Wehran, yuɣal-d si l'armée, imi i d-yesṭuṭu. Nniɣ-as amek, yenna-k, nniɣ-as amek ur truḥeḍ ara? Yenna-k, a widi, aql-i uɣaleɣ-d, aql-i di Rebɛa. Kker nruḥ ɣer tmeɣra daɣen. Tellement netteffeɣ, nettruḥu, ur nettnejmaɛ ara. Alors, lukan ad neḥku ɣef Lwennas, ayen i d-neḥka, ur nkeffu ara. Tura, effectivement, c'est pas, mačči inu kan l'émission-agi, l'émission-agi ad d-fken akk kul yiwen acu ad d-ifkan, nekkni aql-aɣ dagi, ma yella wacu ad d-nernu, ad t-id-nernu avec plaisir, mais lmut n Lwennas ur tesɛi ara ḥellu. Ur tesɛi ara, on peut pas faire notre deuil, jamais. Lwennas daymen, daymen yella, daymen, ur numin ara. Ur numin ara, tura lmut ɣef medden arkulli, mais netta weḥd-s, wiyaḍ n wigad-agi yettɣennin arkulli, atan ṣaḥa, il faut les encourager, mačči, c'est des hommages, kul yiwen akken iwa ad d-ifk, ad d-ixdem l'hommage. Atan ṣaḥa, atan tagi, aql tagi d-iɣenna Karim, je le remercie beaucoup, la ara tcirriweɣ, atan ṣaḥa. C'est des hommages i d-xedmen akk, yernu wigad-agi ma i d-xedmen seg wi akk i d-xedmen, mačči s teḥraymit, mačči s wayen nniḍen. Et je remercie tout le monde, et je, يعطيكم الصحة يا الكل. Nekkni à chaque fois. Rabaḥ, أنا ما فارق. أنا. Ki d-steqsaɣ keččini mi tebdiḍ comme musicien akked Lwennas, tebdiḍ akid-s, alors asmi tḥebseḍ, mačči d win iruḥen ixdem akked les musiciens, enfin, musiciens wiyaḍ. Ça, c'est important. C'est-à-dire, tserseḍ leslaḥ dɣa dinna kan. D ayenni, wellah a Farid, wellah a Farid, isyaḥ-inu, ad lmeyyi ad k-d-sneɛteɣ isyaḥ-inu. Anan, iderbukat-inu, wellah ar mazal-itent, ur sɛiɣ ara, d'ailleurs, Merzuq, balak, tessnem akk lecɣal-agi, nekkini ur sɛiɣ ara iderbuka-agi, tigad-agi synthétique, i s-qqaren. Nekkini sɛiɣ derbukat-nni uqellal. Tigad-nni peau de poisson, wellah ar mazal-itent ar ass-agi, tigad enveloppé-tent bien comme il faut, taferṣaddit, lǧernan, wellah ar kullec, ma fkan-aɣ teswiɛt, ad k-id-sneɛteɣ, ad t-twayeḍ a Farid. À l'occasion, nekkini ur k-skiddibeɣ ara. Yemmut Lwennas, pour moi, ur skiddibeɣ, c'est pas pour décourager les gens, ad ten-iɛan Rebbi, kul yiwen d ccɣel-is, ad ten-iɛan Rebbi, mais yekfa kullec. La vérité, c'est un point final. Dinna akken yeqqar Baba Ɛumer, fell-as yeɛfu Rebbi, yenna-k ma k-yini yiwen anda tekfa teqbaylit, ini-as anda, ma k-d-yini yiwen yehwa-yi. Alors, Lwennas yemmut, pour moi, nekkini, dayen, ur k-skiddibeɣ ara, je n'ai plus même l'envie akkagi de participer à lḥaǧa, wellah difficilement, wellah tessneḍ-iyi a Farid, mačči d win iheddren, mačči d win ayen ad isem-is, yessen ahan Rabeḥ, yeẓra Rabeḥ, à l'occasion, nekk ur ḥmiɣ ara ad sṭuqqteɣ, ttarraɣ iman-iw, je préfère akka d-yenna Rabeḥ, ahan llan wigad ur t-nessin ara, ad sṭuqquten awal, qqaren-ak les absents ont toujours tort. Tura, c'est normal, win ad d-hedren lkulli, mais diri-t ma d-iskiddib, ya. On aurait aimé, tessneḍ yiwen, ini-t yehder ɣef yehder, y a pas de, mais bac akken ad d-tiniḍ ssneɣ Lwennas, ur ilaq ara ad t-id-iniɣ, ad t-id-iniɣ, ad k-iniɣ ssneɣ Lwennas, ixelleṣ-iyi anku, swiɣ anku yid-s, neɣ Lwennas il est populaire, Lwennas mačči nneɣ arkelli. Lwennas yeɛmer, ur yesɛi ara ibaḍna. Lwennas, ma truḥeḍ ɣur-s s axxam-is, ad k-yeldi tawwurt. Ma miḍ deg ubrid akka, ad txedmeḍ stop, ad k-yawi. Anda d-miḍ akk-s, mačči d win yessemɣaren iman-is, ad d-iqerreb ar ɣur-k, nṭeq kan ar ɣur-s. Umeɛna, tella tmussni, tella tmussni. Yella wayen ur ilaq ara ad teskiddbeḍ. Ini-d kan ayen tessneḍ, ayen teẓriḍ, c'est tout. Umeɛna ma ad teskiddibeḍ, akka, akka xedmeɣ akka, neɣ xedmeɣ akka, wagi d iked, ur ilaq ara. Diri-t. Alors, ma la k-sxeṣreɣ, astaɣfirullah. Wala ya Rabeḥ, d awal d ṣṣwab. Aql-i deg ɣur-wen, de toute façon, a Farid. Saḥit. Saḥit a Rabeḥ, ha? Tanemmirt-ik, isem-is, a Rabeḥ, a Rabeḥ Lutis, Bisxantis, yewwi-aneɣ-d, iẓur-aneɣ-d ukessir dagi d asegwaḍ, taxuxt. D imi s-iqqar Lwennas, kkiɣ-d iɣẓer am tcettiṭ. Tiṭ, ḥefḍeɣ kul ddeɛwessu. Voilà, yekka-d iɣẓer am tcettiṭ, iḥfeḍ kul ddeɛwessu. Aṭas n tigan i yesɛedda, akkagi, am tin, am tmacahut-agi d-yeḥka, l'aventure-agi d-yeḥka Rabeḥ, aṭas nniḍen i yellan akkagi. Aṭas, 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 aṭas. Lwennas ad yeqqim deg uxxam-is à 1 heure du matin, lweqt-nni deg yella rrebrab. Ad yekker ad yecɛel takeṛṛust, ad s-yini, llan wigan i yessinen akk, ad s-yini, anwa iddun ad nwet ad ntur seg Iwaḍiyen? Ad iṭrasi taxuxt, ad iruḥ ad iḍewwer seg Iwaḍiyen à 1 heure du matin. Yenna-t-id uqerru-s, voilà. C'est un aventurier. Tanemmirt-ik a Rabeḥ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Bien sûr, cfiɣ-d mliḥ asmi txeddem akka. Ẓriɣ acḥal tmeɣriwin umi nezzeh timeɣriwin i txeddmeḍ akked Lwennas, nniɣ-ak timeɣriwin i yesɛan sser. Asmi nxeddem timeɣriwin, tecfiḍ tameɣra-nni asmi nxeddem, semmeḥ-iyi ad k-d-gezmeɣ awal a Rabeḥ. Ulac aɣilif. Tecfiḍ asmi nxeddem tameɣra dinna di Tgemmunt Ukerruc, asmi tetti yid-neɣ la RDC-nni, tecfiḍ? Asmi yerẓ umundul-nni Lwennas, yenna-ak lukan asmi yerẓ umundul-nni, neffeɣ-d si ṭumubil, nekkini netta akked Naṣer, wagi i k-d-nniɣ abagi, neffeɣ-d sina, la RDC, mi tetti la RDC-nni, yuɣal mi d-neffeɣ, dɣa yeddem-d amundul-nni, lmanche-nni yerreẓ. Dɣa yenna-k tifxer akk yerreẓ ufus-iw, waya amundul-agi. Voilà. Wellah ar akkagi. Nuɣal-d si tmeɣra en 79, tagi asmi s-nxedmen trisiti i Tgemmunt Ukerruc. Wellah cfiɣ am ass-a la date, asmi yewwi-aneɣ-d yiwen s la RDC akkenni, dɣa newweḍ s aviraj dinna ɣer Sicardiwen, yerra-t aviraj-nni, netti d akessar xemsa les tonneaux. Wellah nekkini ffɣeɣ-d akkagi, si ṭṭaq-nni d-ffɣeɣ akkagi. Kan yerna un tonneau yezmer ad ɣ-yefli. Dɣa teḥbes, Ners-d, yeddem tamundul-nni Lwennas, ay yesferfud, ay yesmuqul, mi d-yufa amundul-nni, yerẓa-s le manche-nni, yenna-k tif xir kan d afus-iw i yerẓen wala amundul-agi. Akka. Iḍelli kan, iḍelli kan. Iḍelli, wallah ar iḍelli, iḍelli kan. Iḍelli kan, bah, ça fait 40 ans, 79, ouais, hein. Ah, ouais. De rien, c'est pour ça, c'est pour ça que d-nniɣ, c'est une génération, tura les jeunes-agi akk i d-yekkren, ur cfan ara fell-aneɣ, ur ɣ-ssinen ara. Tidet, oui. Tanemmirt a Rabaḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Témoignage émouvant. Ouais, d ayen yessefraḥen. Et puis, ce qu'on va retenir a Rabaḥ, c'est que keččini d yiwen, d Lwennas, ɣef Lwennas i txedmeḍ d amusicien, peut-être ur txeddmeḍ ara dderbuka. Ah, exact. Wallah, wallah, yeɛmer, akken, wallah, yeɛmer ili akk di lbayen-nneɣ. Tu n'as pas repris akked wiyaḍ, tajmilt. Tanemmirt a Rabaḥ. Ah, selmek a Farid. Ṣaḥḥitu kunwi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt ar kulli i uneɛruḍ-nwen ad kunwi. Tanemmirt. Awal ɣur-k a Rabaḥ. Tanemmirt-ik a Rabaḥ. Tanemmirt-ik a Rabaḥ. Qqim-d yid-neɣ, ad d-tesleḍ akk i tnigiyin-agi, wigan-agi nniḍen. Tanemmirt-ik. Ay icewwel lbeḥr-iw iluḥ, ay icewwel lbeḥr-iw iluḥ, kul ass ad ttṛaǧuɣ nnuba-w ad d-ḥlelli. Leɛyub deg-sen ttɛummuɣ, leɛyub deg-sen ttɛummuɣ, ay ggummaɣ ad ten-mḥuɣ, ay ugiɣ-ten bɣan-iyi. Ay siwa Ṛebbi ma ara ḥkuɣ, a siwa Ṛebbi ma ara ḥkuɣ, ay amar ad ḥluɣ, ad s-rreɣ i uɛdaw tisfi.